Hola, veremos significado geométrico de la constante de integración. Con estas cuatro preguntas, ¿qué es la constante de integración? Geométricamente, ¿qué es la constante de integración? ¿Qué es la interpretación gráfica? Y si podemos mostrarnos un ejemplo acerca de eso. Comenzando la primera pregunta. Dentro del cálculo, cualquier integral indefinida de una función se escribe siempre con una constante, la cual se llama constante de integración. La constante de integración se encarga de expresar una ambigüedad inherente a la construcción de primitivas. Como ya lo sabes, al derivar cualquier función constante obtendremos como resultado 0. Una vez encontrado dicho resultado, se considera una primitiva f a la cual se le puede sumar o restar una constante c, con lo cual se obtiene otra primitiva. A la pregunta 2, la constante de integración es precisamente ese valor que se agrega a la función que la desplaza en los ejes cartesianos. Por ejemplo, al integrar de 0 sería esa constante k, cuyo valor se determina dado los límites superiores e inferiores de la integral, siendo el conjunto de funciones cuya pendiente sea 0. A la pregunta 3. En cálculo, la integral indefinida de una función dada, es decir, el conjunto de todas las primitivas de la función, se escribe siempre con una constante, la constante de integración. Esa constante expresa una ambigüedad inherente a la construcción de primitivas. Si una función f está definida en un intervalo y f es una primitiva de f, entonces el conjunto de todas las primitivas de f viene dado por las funciones f de x más c, siendo c una constante arbitraria. Por último, el ejemplo. La constante de integración c se le opone a todas las integrales indefinidas, ya que hay una infinidad de funciones que tienen la misma derivada, puesto que solo varían en una constante. Por ejemplo, derivada de x al cuadrado es igual a 2x. Derivada de x al cuadrado menos 17 es igual a 2x. Derivada de x al cuadrado más e es igual a 2x, y así sucesivamente. Si te das cuenta, las funciones son diferentes, sin embargo tienen la misma derivada, por lo que al integrar las derivadas diferenciales más bien, es necesario agregar una constante de integración c, pues en una integral indefinida no se sabe cuál es la constante original de la función. Gracias por su tiempo y hasta la próxima.